Manglai tawh kigelh, if already reborn, later committed suicide, be welcome in heaven. Maw, mi khatpeuh a pianthak khit ciangin a nungah amah le amah kisuamlum leh vangam a thei lai ding hiam? Ci hi. Tua nai sang ni maw, khut na tawh muang ni le. Ke, a piang bangbang i ci kei dih maw? A piang bangbang. Suahtak bangbang hi. Suicide cih. Ei le ei kithat cih pen mi that, midang i thah zah mah in ah mawhna lian hi dingin um ing, kei bang maw. Thu haksa mahmah khat zong hi dingin um ing. Midang va that ta leh mi that hi, kei le kei kithat ta leng mi that mah hi. In mawhna lakah a lian mahmah, a lian penpen lam hi dingin um ing. Pianthak khit ciangin ah kithat cih pen om het lo dingin a hoih hi napi-in a om zong om thei veve dingin lamethuai hi. Bang hang hiam cih leh dawimangpa in ah a that ding le a gu ding le a susia ding ngiat a hong pai ahih manin, a piangthak lote aman hell khuk sung ka tunpih dingte hi ci-in awlmawh lo loin, a piangthakte Pasian min a dai theih theih nadingin hong awlmawh lo mahmah ahih manin ah, dawimangpa i nasepna hangin piangthak napi-in amah le amah zong hutkhial thei mah ding hi cih kei mimal muhna hi. Tua ahih manin ei piangthakte zong tua banga dawimangpa khemna i lut loh nadingin thunget mahmah ding thupi hi cih zong hong hanthawn hi pah ing. Tua ahih man mahin ah Topa thungetna i cih Mate a lian 6 a neu 9 pan a i cihna ah, ze-etna hong thuaksak kei in, gilopa kiang pan hong honkhia in, ci-in thu na ngen un a cih ngeungeu mah bangin, tua banga ei le ei kithah zezen ding khop a lungkiatna le lungkham singimna, khemna i thuak loh nadingin ah, tuni a hih laitakah om teng, ei piangthak tengin ah nakpi takin nisimin ah thu i nget ding thupi cih tua zong hong hanthawn le hong vaikhak nuam mahmah ing. Serious takin maw. Bang hang hiam cih leh leitung pen tun sia semsem, sia semsem, sia semsem a, Efesa Lai Siangtho sungah, because the days are evil, nite sia lua mahmah ta ahih manin, zu na kham kei unla Kha Siangtho tawh na kidim zaw un a cih bangin, Jesu hong kumkuan hong nai semsem le ni le hunte hong sia semsem ding ahih manin, a om thei lo dingin ngaihsun kei zaw ni in, om thei ding ahih man tuate tawh kipelh nangin thungetna hanciam ni cih, thungetna tawh ki-ap den tawntung ding thupi hi cih hong hanthawn nuam ing. Upna nam nih om thei in te hih dotna tawh kisai lian in. Upna i cih pen tua kong dawn ding thu hi ta leh, den lam cianga i kidawn ding thute ah zong a kibat kei a leh kitel khelh loh ding, kitel siam ding thupi hi. gupkhiatna thu liuleu, tawntung nuntakna thu lianah kibat loh theih loh, gupkhiatna i ngah kei le vantung gam kitung lo ding ahih manin tua kibat loh theih loh hi bek a, a dangte ah pen tawm ciliklik, neng ciliklik pen mimal khat le mimal khat zong kilamdang thei hi. Nupa nangawn zong kilamdang thei hi. Tua ahih manin ah no ngaihsutna, no pom, no sanzia tawh hong kituah kei leh hong sang siam unla, Sia Khual i ama mimal pomzia hi lele ci-in na na la un aw. Tua hi taleh a nungsang a hong pai lai dingte hi taleh. Tua ahih manin kei mimal ngaihsutna le kei muhdan bel a phiman lian ding tel keng hen. A piangthak takpi ahih leh vantung gam bel tung veve dingin kei bang ka mimalin um ingin, ahi zongin Pasian i a piak ding letsong tampi tak tawh zong kipelh in cin, tua khit tak ciangin pahtawina cihte pawl zong ngah lo dingin Korin Lai Siangtho sungah, i Tedim Lai Siangtho masa a gelhna bangah, tua bang mite in a zang mahmah ding uh hi a cihte lakah a pa kha tam ci-in ci ing. Zang a cih ciangin i tangpau, i khanglui pau hi in ah, maizum cihna lam a lut ding hi, zang a cih ciangin maw. Cihna mel ding thei loin om heihai. Mi teng lungdam kipakin khut kibeng ziahziah. Nang pen bangmah letsong zong ngah lo. Om hi hei, om hiaihuai, zang ngel ei, zang mahmah ei cih dan in ah a om dingin um ing. Ngin gupna a tan thei ding bang hi leng bel, gupna tan ding sayan lakah zong a pa kha tam ci huai maw, amah le amah kigui awkte. Ahi zongin kei bang gupna kitan thei lo ding hi ci-a a um pawl ka hih manin, a piangthak siuseu takpi ahih leh a gupna bel tan ken cin, vantung gam ah bel maimial mahmah dingin um ing. Cih ciang lo ngal kuai ken a hoih zaw le a kician zaw in hong dawng thei keng ei. Sia Pau Pin zong na dawn nop le hong huh o. Lungdam a ngei ma khutbetna tawh lungdam ko ni. A nih hi dal nih kibang in ah a dotna maw, kinai huai in ah gawm ziau ning maw. Naungek khat, naungek khat si leh vantung gam a tung ding hiam? Gentehna tua naungekte sungah hih Muslim naungekte hi zongin, Buddhism a um naungekte hi zongin ah, Hindi naungekte hi zongin, naungek limlim bangmah a thei nai lo naungek khat si leh vantung gam a tung ding hiam? Jesu zong thei ngei nai lo, zong sang ci zong om nai lo naungek khat si leh vantung gam a tung ding hiam? Ci hi. Lai Siangtho sungah i theih dingin tua i dawn ma-in ah, Pasian in i tel theih mahmah dingah a deih teng teltaka hong gen Lai Siangtho sungah. Ei lunghimawh a kul lolo a sakte pawl pen teltaka hong gen lo. Tua pen a tangpi a paizia thu maw, na telsiam ding uh. Tua ahih manin tua tawh kizomin ken hong lehdot leng, mihaite vantung gam a tung tam? Lai Siangtho sungah kitel gen lo. Naungek suak tunga site, sia le pha khen thei nai lote, gupna ci a thei vet lote vantung gam a tung tam? Lai Siangtho sungah teltaka kigen lo. Tua hi tak ciangah Lai Siangtho sungah teltaka a kigen lote pen no lunghimawh kul piatpuat kei hong cih teng ahi ve. Ahi zongin ah i lunghimawh teitei ahih manin a mana a thei i om kei zongin ah i muhdan tek kikum ding. Tua munah kei updan le Sia Mah Man Ne updan le Sia Paupi updan kibang thei zong kibang khol lo kha thei ding hi. Ka kibat kei uh le zong ko kitawng lo hi ung. Amen. Kibang lo hi lel in, a kibang lo teng kitawng ni ci mawk leng kua tukhawm nawn pek mah ding maw. Tua ahih manin ah na telsiam un, hong kibat kei leh. Tun ken tel lo pipi man kei upna hong gen ding. Tua kong gen ding pen Sia Khual upna ci lel ding no. Leitung bup hi thuman cih zong hi tuan lo. Na upna tawh kituah a leh, ahih kei leh kituah kei leh zong Sia Khual up bangin kei zong um ning e na cih uh a leh lah kei pawl. He. Party a suai pian kai ta. Kei upna hi ci dan in om ei guai. Naungek si khempeuh vantung gam tung dinga ken um lo. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Sodom le Gomorrah khial lua mahmah ahih manin Pasian in bang tawh hal ei ta? Kat le meikuang tawh hal in naungekte honkhia a cina? Ci tuan lo. Tua ahih tak ciangin a naungek teng pen pumgup ding hon hotkhiatna pia ding hi leh Sodom le Gomorrah a hal ding lai-in naungek kum 2 nuaisiah teng bang khuanawl a na paikhiat pi unla, no a gol teng hong hal tum ning ci dinga um kai ve kei. In a halte hal tum mawk in a kei bang naungek khempeuh pen vantung gam a tung ding a, a um lo pawl. Tua bel kei mimal upna hi pah maw. Tua hi leh naungek khempeuh vantung gam tung lo ding cih zel kawikawi lah amau sia le pha a khen thei loh banah a gupna cih a mawhna uh zong kisik thei lo ahih manin Pasian pen thuman mawk ding a hiam cih ngaihsut hong kul leuleu. A phiman kuaman i theih loh kawmkal sung panin kei muh danin Korin Lai Siangtho sungah a nu le a pa in thu um mi ahi a le a tate uh zong kisiansuah hi a cihna dungzui in kei upna ah piangthak nu le piangthak pate sung pana a suak naungek pen a khuatheih ma-in a sih leh vantung gam tung dingin um ing. A kitelna guai. Sang un ci tuan lo, kei gen, kei upna nong telpihna vua a ci bek kai maw. Lel ningniang ah. Tua ahih manin ah piangthak le piangthak kiteng a a tate uh khuathei nai lo va a sih leh tuate pen vantung gam tung dingin ken um. Naungek a hiang maw. Bang hanga tua bang um ka hiam cih leh David kumpipa pen a ki-apap khat, Topa tawh a tonkhawm khat ahih mah bangin a tapa a sih takteh kap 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 kap, a sih ma kap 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 in ah a sih a zak takteh a mai phiat hiathiat in kisil in a sathau kineh in an ne in biakinnpi lamah pai dingah hong kithawi hiamhiam in a nasemte in lamdang sa lua in ah, "O kumpipa, a sih ma a kap kap a, tun a sih lam gen peuhmah lehang in ah amah le amah zong guih awk nuam, kithat lum nuam mah inteh i cih kim lai. A tapa sih lam a theih takteh a mai phiat in hong kisil in sathau hong kinilh in a nong ne in biakinn lamah ka pai ding hong ci zawsop, lamdang mah se," ci-a a kihuau thialthial uh kumpipan a zak takteh kumpipan bang ci dawn hiam cih leh, "Amah kei kiangah hong pai nawn lo ding a, kei ama kiangah pai ding ka hih manin kei ka tawldam hi. A sih ma-in ka kahkahna pen hong dam kha ka leh cih lunggulh lua mahmah ka hih manin kap lianga thu a ngen hi ing. Tun si ta ahih manin amah lah a dam thei ding lah hi nawn lo va, kei pen ama kiangah ni khat ni teh a pai ding hi in, amah kei kiangah hong pai lo ding hi," ci ahih manin Lai Siangtho sungah David i ta bang bel vantung gam a tung lian dinga kei bang a um pah ka hi ve. Tua ahih manin a hang pen David pen mi ki-ap mahmah le Pasian tawh a tonkhawm khat ahih manin Korin Lai Siangtho sunga thu um mite i tate a kisiansuah a cih bangin ah a nu a pa a piangthakte i tate khuathei lo va a sih a leh vantung gam tung dingin um ing in, ahi zongin thu um lo a Buddha bata te ta ahi zongin, Hindu te ta, Muslim te ta ahi zongin, thu um min pua hi phial ta leh a piangthak khol lote tate bel gupna san kei le vantung gam a tung dingin ken um keng cih kei mimal upna hi ei kuan. Kua tengin hong uppih ci bel khut hong lamsak dah ning. Eima i suahtak bangbang a up hithiat ding hi lel maw. Kei kong dawnna bek na tel uh hia? Hei, tua kong dawnna na tel uh le kei tavuan a zo hi pah lel leuleu. Mi khempeuh kei up banga up ding ci bang om thei lo leitungah. Cih ciang hin ci. Khut beng leuleu ni, lungdam ang ei. Hi zong kinai huai mahmah man a gawm mai ning maw. Tuman zong li le nga kibehlap den ciang a. Hi laidawl kiphah zi zen maw, ballpen tawh na nau dun a, min gelh kul lo. Ina, a nungsangah i hon ding maw. Kama dotte hong kisimsak lo ding a, laidal a, a kigelhte hong kisimsak ding hi ci maw. Hih sungah bang hangin Pasian in minam tuamtuam bawl ahia ci. Tua ciang a hih tawh kinai huai mah, eite pen Adam le Eve tu le tate i hih leh bang hangin leitung bup mihing khempeuh cousin, brother, sister kici lo ai tam. Maw, kinai lopi hang ci. Maw, a kitel e dotna. Tua pen kinai lopi hang, bang hanga ei pen Adam le Eva suan le khakte hi napi hang bang a, u le nau kici lo i tam. Kinai lopi hang, kingamla mahmah hi hang ci hi ei. Tua pen Pasian in bang hanga minam tuamtuam bawl ahi tam ci hi. Hih zong a phian thei tuan khang in maw. Ahi hang i muh dan, i up dan in a kidawng pak le hang, a diakdiak khangno lamte na lungsim mitkha vuahna bawl theih ding uh deihna tawh. Nambat khatna ah, Adam i suan le khak vive i hih manin, Adam i suan le khak vive i hih lam kitel in ah, sangsiam le hang kuamah kidodo, kikapkap, kitottot a om nawn lo ding a, cousin, brother and sister vive ahi takpi ding mah hi. A zon mi tam lo mahmah ta i hih manin ah, kitanau bawl zo nawn lo hi ni. A nihna ah, leitungah mawhna tam lo mahmah ta ahih manin, tua Adam pek tiaituai pana i cousin, brother and sister cih thadah, laigui kizom, same mother, same father, brother taktak, sister taktak nangawn zong kithat liang ahih manin ah, tua pen a hoih mahmah hi napi in, leitung pen dawimangpa i gam ahih manin, ama i thuneihna ahih manin mawhna tam lua a, ki-itna, brotherhood, sisterhood cih pen a om ding zah a om nawn lo hi ding hi, ci-in kei muhna hi. Ka upmawh ngel in a numei note i dot hi in um pha deuh ing, ahih kei leh pasal note maw. Thupi mahmah e, intellectual question hi in maw. Tua ciangin bekin ken hong dawng thei ing. Tuna tua pen ei pat hi loin, Piancil a lian 3, Piancil a lian 3 ah, Adam le Eva in a singgah a nek khakna pana mawhna hong kipan hi in, Piancil a lian 3 ah mite tuka, tuka cih takte zetna puka maw. Piancil a lian 4na tak ciangin Kaina le Abel a unau un ah laigui kizom mai napi in kithat hi. A taktakin ah cousin bek hi loin amau pen real brother tuak hi napi in kithat hi. Mite sungah mawhna hong lut mana, i cousin brother ahi a, sister ahi zongin ki-it zo nawn loin real brother takpi zong Piancil a lian 4 panin ah kithahna na kipan hi cih tua zong phawksak nuam ing. A langkhat panin minam koi pana hong kipan cih pen Noah khan lai Piancil a lian 6 ma in ah pen, Adam i suan le khakte kuate kuate kigen suk pak phot a. Piancil a lian 5na ah Adam le Eve in ah tanu tapa tampi tak a nei hi ci, a lian 5 a neu 3, 4, 5na ah maw. Tua ahih manin Kain le Abel bek tapa nih bek a nei hi loin ah, Eve le Adam in ah tanu tapa tampi tak a nei ahih lam i phawk ding thupi a. Tua teng pen minam cih zong piantuak nai khol lo napi in, leitungah mawhna nakpi takin hong lut tak ciangin Pasian in hih mawhna pen mu thei ngiat keng, tui tawh ka sawp kul inteh ci-in a siangtho Noah le a innkuanpihte teelkhia in ah teembaw lamsak a, tua Noah i teembaw sungah a lut amau innkuan teng lian bek mi suakta suakin tua lo teng tui in ah thatlum hi. Tua Noah i suan le khak tapa thum teng pen amau i thuman zui, thuman loh zui in ah a tomin maw, tua Shem le, bang kua teng ei ta, Shem tawh, Ham tawh, Japheth tawh. Hih teng thum pen amau thuman le thuman loh zui a, sila a suak tawh, to a suak tawh, a nuntak zia uh hong kikhensukin tua pan nuntakna pen nam thum a hong kapah uh hi. Tua nuntakna nam thum a hong kap tak ciangin silate la sila banga paipai, a suaktate la a suakta banga a paipai hong kikakkak tak ciangin ah pau le ham a kipan mel le sate zong a mun zui a hong kidang a, tua pan minam tuamtuam hong pai hi dingin upmawh huai hi. Tua pen Lai Siangtho lam i sutna lampang hi. Leitung thu in bel, thu tuampi khatin leitung mipilten sut uh in ah, amau Adam cih khawng, Eva cih khawng pen mangngilh bawl phot zezen in leitung pen koi pan a hong piang cih hong sut suksuk uh ciang un, mi pen nampi thum khawng mah in hong sut uh in ah, hih Kala nam cih leh tua khit takteh ei, bangci ding hiam, Tibeto-Burman lam i ci diam ah, tua hih kim lo hangin, tua khit takteh European lam, sorry, nam li bang suak ve, tua khit tak ciangin ah African nam ci bangin ah hong khen uh in, leitung mipilten zong koi laitak panin ah mi hong kipan cih pen amau tuni ciang dong thei tuan kei uh. Darwin i ci bangin ah Oxford University pana tua mi pen zawngkuhpi pana hong piang hi a cipa bangin bel, ama zong a cimawh veve hi. Mi hong bang a hiam, minam hong kikhenna maw. Hin, hih bel kei bang tua val Lai Siangtho hi hong cih pak val kong gen ding zong ken thei tuan keng ei guai. Minam tuamtuam hong pianna pen ei Lai Siangtho bangin sut pak leng, Noah i ta thumte sung panin ah, a sam kil deuh mah, a sam mam deuh mah, a nak sau deuh mah, tua mah hong piang hi tuak hi. Ei pawl pen sam vom nak tom nam hi in ah, pawlkhatte pen samsan nak sau nam hi in, pawlkhatte pen a kil, sam kil ngiat a, a cheucheu nam, Africa lamte hi tuak hi. Tua tawh hong bangci ding hiam, Noah i tate thum panin ah hong kikhen hi dingin upmawhna Lai Siangtho zui-in om hi cih leh, i vekin ah Pasian hong it leh i mel pen Pasian mai-ah i veka a hoih vive hi cih zong dot lohpi in hong khup ning. Lungdam hang e, la khut beng ni. Tuni a dal thum hi in ah, a hiang dotna nih a kithuah om a ciang maw, dotna nih suak in ah, dotna masa. Sia aw, kamtuam pau i koici ngah thei tam? Kum tampi ka nget hang ngah zo keng, ci hi. Hih tawh kisai in ah a dang khat leuleu ah, ka neu lai-in sia khat in kamtuam pau hong sinsak kei ven, tua ci thei mah ding maw? Pawlkhat in piangthak taktakte in kamtuam ngah hamtang ci ven, tua dan ding mah maw? Kamtuam ngah lote in a ngahte sang a supzawkna a om tam? A ngah lote in a ngahte sang. A ngah lote in a ngahte sang a supzawkna a om tam? Lungdam ei. Zan in zong, zan zingsang lam in ah i tentan ah a huam pian in ah hong gen khin ing in ah, kei muhna le kei telna dan ah i pianthak hangin kamtuam pau kingah thei a, piangthak napi hangin a ngah loin zong kiom suak thei hi, a kitelna. Nihna ah kamtuam pau pen sin lo a a ngah lek zong tampi tak om, kei tungtawn mahmah in zong ka phawk. Nung tu tungah ahi lo, nung bang hun lai 2016 January kha maw khat in ah Australia ka paina ah ei Zomi nupi khat amau innkuan thunget sak ding hong samin ka va pai a le thu ka ngetsak a le a banban a khut ka ngak le a inntek nupi nun thakhat thu a kamtuam pau ngah lian in tua pan ama pen kamtuam pau a dededet sa in awng suak lian kap kei in lungdam peuhmah in ka sinsak het loin a Kha Siangtho in a piak ngeu kei tuah khak zong om. Tua khit tak ciangin khatkhatte pen ahih leh i zia ding ing a kamtuam pau mahmah zong a koici dan a hiam cih a thei ngei lote pen kihilh le kisinsak zong a kulna om veve. Bang hang hiam cih leh naupang lam pai khiamkhiam zong pen sinsak kei le hang aman pakan sik keu zong pal phei le laihtak cianga bawi hi lam a i ci pai ding ci-a i hilh mah bangin ah kamtuam pau cih zong na pau na kisin laitakin tua bang ngaihsun inla tua bangin thu ngen inla na lei tua cih lecin ci-a ngah baih theih nading Kawlten gila miangpei a cih danin ah tui pai nangin ah tui lampi i sial kul hi a cih danin a zia zong kihilh zong a kulna om. Hilh tawh sinsak tawh a ngah zong om a, sinsak hilh a kul kilkel lo a thakhat a Kha Siangtho in ah a piak lek zong om hi cih a kitelna guai. Tua ciangin a dang khat lai-ah kamtuam pau na ngah loh uh hangun Jesu Khazih Gumpa le Topa a sang takpi na hih nak uh leh a piangthak gupna a ngah tawntung nuntakna vantung gam a tung taktak dingte hi uh teh cih nambat khatna hong gen nuam ing. Tua tawh kizom to in ah na pianthak khit uh ciangun tuhun pen Kha Siangtho hun a kicih mah bangin ah hih kamtuam pau cih pen Kha Siangtho letsong nampi kuate lakah khat hi a, tua ahih manin ah na ngah vua le mi hampha letsong khat a ngah na hih manin mi hampha hi uh teh cih. A thumna ah tua letsong kuate lakah a dang na ngah vua tua na ngah kei uh le zong khasiat luat ding zong hi tuan lo hi cih. A lina ah a dang zong na ngah uh hang a tua zong ngah thuap thei lo ding cihna Lai Siangtho sungah om lo vang. Kha Siangtho letsong nam li, nam nga, nam guk, nam sagih, a nam giat, a nam kua dongin ah Pasian in hong pia peuh le a kingah thei thuah ahih manin cina damsakna ahi zong, na lamdang bawlna ahi zongin thuhilh siamna, makaih siamna letsongte na ngah ban vua a kamtuam pau zong na ngah lai vua le a hampha, a hampha sawnsawn, hampha cih takah a hampha. Johan Lai Siangtho a lian ah 1 a neu 16 pen ka deih mahmah Topa kammal hi in, hehpihna khat khit khat a banbana i ngah theih nading kici-in ei Lai Siangtho sungah Paihte Lai Siangtho ka paktat mahmah pen hehpihna a hehpih nawnsawnna ci se ei na. Tua dana hehpihna letsong khat i ngah khit cianga i ngah behbeh ding zong Topa na hong deihsak hi a, na dang letsongte na ngah uh hang un zong tua kamtuam pau letsong zong a kitan hi tuan zenzen lo, a kingah thuap thei lua hi cih zong gen nuam ing, a kitelna. Tua tawh kisai ka hup nadingin kamtuam pau leuleu pen zanin thusinna kong gen mah bangin ah ngah leng kimet mahmah, kitawldam mahmah hi. Lo eka nga khat temhiam pha lo tawh nipi kal thum na vat ding pen a hiam mahmah tawh kal khat vat in zo thei ding hi teh. Tua bangmah in ah kamtuam pau lo tawh nai thum na nget ding pen bel kamtuam pau tawh deihtak ngen leng nai lang khawng a kizial mang lel in ei kimet zaw hi. Langpan kha kei un, deih unla thu ngen un ci ken hong hanthawn nuam zaw ing. Kamtuam pau i ngah le a dang letsong khat taikhia pah cih dana a sa thu hi laklak zenzen lo hi. Topa letsong pen a lunggulhte tungah a thuap in Topa in tampi tak hong pia thei hi. A kitelna guai. Tua hi in ah ngah loh hangin gupna ngah lo hi zenzen lo a, ahi hangin a ngahte hampha met mahmah, kitawldam mahmah in thunget pen zong kimanlang mahmah, tam kizo mahmah hi. Cih leh zana zong i tentanna kong gen hi in, hong gen kik ning in. Kamtuam pau tawh pau phot vanglak lehang a kikhawlpak thei lo khop a kipaupau, kipaupau in tua pen heavenly language ci ni, naupangte theih ding. Ahih kei leh Holy Spirit language cih ding khat a om in ah, Kha Siangtho pau hi in, nuam lua mahmah lel mawk in, ei pen a ngen zong kihi nawn loin Topa tawh lawmta kiho a kiho hi in, tua mah Kha Siangtho Pasian in a lamen gige zong na na hi. A kitelna guan. Tua banga ama i pau tawh i kiho tak ciangin nuam mahmah in ngen, hi den kei nawn loin ah Topa phat, Topa tawh holim, tua hi cih zong hong gen nuam ing. Ei lamah zong la ngaih ka sak mahmah tampi tak sung panin, Topa tawh tonkhawm leng nuam e, holim khawm leng nuam zaw lai a cih hithiat bang ken thuksa peuhmah hi ngei. I nunsim nuntakna Topa tawh tonkhop hiathiat pen nuam in, a hiang holim hithiat leng nuam zaw lai a cih pen kei bang ngaih a sa ngaungau hi in, kamtuam pau tawh holim leng sawtveipi kiholim thei a, kamtuam pau neite i metna gige hi cih tua teng tawh hong khup phot ning e, a dang tampi om lai kha ding ahih manin maw. I maban i pai mah in maw, tuna ciangah tel loh dotnop khawng om khak le hong pak ni aw. Mai khuat khat na ready ve ka mong nang maw. Nih le lang dong hong ci ni sa. Ya, nu Sungsung in ah. Oh, hi lo maw. Oh. A dong nuam i om kha ya, tuna ciangciangah dotnop pak om nawn, om lo maw. Oh, ya, Khual Tawng. Kamtuam pau kisin leng mawi dan a, kisin ciang mawi dan a, na mawhna om mawi kilei dan a, tua bang leh Pasian in bang leh kamtuam pau pen Pasian kiang pan ngah ci leng maw, tua pen practice kul mawi kilei dan a, practice leng dan a mawhna om maw? I practice hang mawhna om loin thupha om zaw lai ding ahi. Ina practice a ngen a a ngah zong om, practice kul lo a a ngah zong om a ci hi in, Sia Nun den teng behlap lai in cin maw. In ken kong hanthot nopna ah kamtuam pau i ngah khit ciang zong practice den kul. Zat, zat, zat kul. Zang, zang, zang leng nuam semsem, nuam semsem. Ina phur, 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 phur mai. In tu laitaka leitunga Pasian mizat tampi takte kamtuam pau a zang lo zong om kha inteh. A yang kei theihna ciangciangah Pasian mizat a tamzaw thamthamte pen kamtuam pau a tam paute zong na na hi cih leh. Tua khit tak ciangin ah kamtuam pau a tam paute pen Pasian zia le tong maw, Pasian i thusim thei. Tua ciang kamtuam pau a tam paute pen mimal muhna hi. Sia Nun, kian na pom, behlap na pom. Ei, tena siapa na kihilh kul zong a zia maw, kisinsak theihna mun zong om a cih pen i telkhialh ding maw. Dah ing, dah ing ka cih tak ciangin ah, kihilh cih tak ciangin ah, la, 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 ba, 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 ba cih danin ciu cihte hi lo hi ei ko gen nop maw. Pawlkhat in zang e tua pen maw. Ci ni, tua dana sinsak a ci hi peuhmah lo in ah, siapan a cih pen, na lungsim tua danin ah maw, na pau tawh, na mihing pau tawh pau nawn kenla Topa bek maw mitsuan o cih dana a lamlak bek ahi aw. Tua dana a mal sinsak thei lo, a mal kisinsak thei lo. Tua khit takteh amah letsong hi ci mawk hi tak ciang maw. Letsong hi mawk in ah, letsong pen kingen thei e. Maw, Topa ka vengten zong tua bang ngah ahih leh kei zong pia ve, ahih kei leh nu ka u in zong tua neih takteh kei zong ka ngah thei dia cih nget pen khial lo e. Ahi na, letsong ci mawk ahih tak ciang a ngenten zong ngah thei hi lel, hong piak kei leh la khasiat om thei lo e maw. Tua manin dena siapa i gen bang, nupi nu bang pen a nget zawh nak sawt lua ci e. A pianthak a kipat a nget pen a nupi zawh maw. Kum tam lua ta e. A tapidaw suah zawh kum 30 bang a pha ta ding maw. Tua sungah a ngah nget, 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 ka lunggulh cih taka ka lunggulh pen tun ngah ing ci a ngah vanglak ciang a tun pen amah pen a pau vanglakte nai 2 sung bang pau cih dan a maw. Tua dan hi na, bang ci dia sinsak cihte pawl le bangci ding hi a, hih kihih thei mah i cih takteh a sinsak cih ciah a kammal sinsak hi lo hi cih tua hong gen nuam hi. Tua khit takteh dena khualtong maw, tua na dotna pen siapa gen mah bangin ah, i practice te mawhna om hi peuhmah lo, bangci ding hi a, ei pen kamtuam i cihte zong maw, kei bang bel kamtuam deih vet lo a ka ngah hin maw. Min deih mahmah ngah lo, Sia Paupite pawl bang deih mahmah ngah lo ci pong ni. Kei bang bel ka deih vet lo a ka ngah ahi ve. A hang pen bang hiam cih leh, kei pen Enseng Lai Siangtho sang pana man, sak lama Youth with a Mission a kah. Tua laitaka bangci ding e, Youth with a Mission a ka siate khat un subject khat a maw, kamtuam pau thu hong gen e, bang hang hiam cih leh Kha Siangtho tawh na kidim nop ua leh maw, Kha Siangtho i language pen i neih kul hi ci hong hilh ahih tak cianga, kei le Nagate pasal nih in nial pah vetvet, deih lo hi lian. Deih lo. Ei hong kihilhna pen tua hi lo ei cia maw. Tua pen nial pah vetvet in ah, a man tam hong dawng het lo, tua ka siapan tam hong dawng het lo. Ei, hih pen kei gen theih thu, mihingten zong i phisian theih thu hi kei ei. Why don't you pray to God? Hong ci, bang dinga no Pasian kiangah thu ngen ve vua, hong ci ziau e maw. Topa aw, nanga ahih leh deih ing, hong pia in. Nanga ahih kei leh deih keng cin la tun thu na ngen vo cin hong khahkhia ziau e. Hong khahkhia ziau in, kei thu ngen ding ka leh, ngen lo ding ka leh ci. Ka lungsim sa la ka thangpai pian. En, ngen kei leng la ngen lo ka hih takteh thei keng cia ka ngah ding, ka sel nading om lo. Ngen a ka ngah ding la deih lo. Ahi hanga ka lungsim sungah a bangbang hi leh ngen photphot ni ngei cinah Topa kiangah ngen. Topa, a mamang cih takpi inah, Topa, hih kamtuam pau pen nang kiang pan hong pai hi a, nang a na piak takpi, Lai Siangtho sungah om na zat lai takpi maw, na deih takpi, deih ngah dinga nong deihsak takpi a, nang a ahih leh hong pia in. Ka teci dingin, tua ahih kei leh la deih keng, ka nial theih nadingin a ci pah a thu a ngen pen. Khup zong khup khin nai lo, deret sa suak. Tua pana ka ngah cih taka ka ngah. Hi inah. A zing cianga ka siapa, hih bana morning devotion om inah. Kei zong ka ngah tak cianga a angtang leh, ahih kei leh bangci ding hiam, a na khat ah, a kisial nuam cih hi peuhmah lo, ka ngah lam nangawn zong ka siapa nong thei kei leh ut lai ka hi ve maw. Ahi hanga ki-im thei mahmah lo a, morning devotion kuamah man zong praise and worship le kamtuam a kizang vet lo pen kei pau cih taka pau e maw. Tua pen ka teci hin, ka cihnopna bang hiam cih leh Pasian inah maw, a piak nopte a piak hi mawk e maw. In, kei a dingin bel Pasian kiang pan hi maw hi lo, nang a hih leh deih, nang a hih kei leh deih keng ka cih pen ama a hi ding ahi hong pia te maw. Tua ahih manin ka cihnopna hi pen thuthukpi hi na maw. In, deih leng bel nak hoih mahmah. Ko bang siapa tawh hun ka ngah sial unah a tamzaw tham pen zingsang nai 9 pan khat veivei 12 ciang, tamzaw tham nitak nai 4 ciang. Ei pau tawh ko ngen nawn lo, kamtuam tawh ngen suak lel. Tua sungah kha zia tampi tak le kha vai tampi tak kivat cih ko i teci panna hi e. Lungdam ei, tua gen nuam vat hi. Dam peuhmah le. Tawlpi khat pai lai ning, tua khit takte sianu na zingsang lamai tentan hong zom ding maw. Bangtan hiam maw khat pai lai ni. Bangtan hiam maw khat pai lai ni i hun maw. Dotna a khat zaw ah, piangthak ing kici napi in kikhop khawng ut lo, kikhop thadah cihte a bang cihte ai tam? Lia di. A thanemte ci mai lo dia guai tua. I pianthak taktak ciang guai, i pianthak dan kibang lo hi in cin, kei bang ka pianthak tung lam bang maw, kikhopna a om omna a delh hi mai veng aw. Zaw in tua khit tak ciangin ah i teci pan nading bang hun a ngenngen hi zaw veng aw, ka pianthak tung lam bang. Tua khit tak ciangin ah kei Tedim ka sangkah ka tan sawm la piangthak hi in. February kha piangthak, March kha laivuan khit takte sang kikhak in ah inn lam ka ciah bangteh kei tua masiah pen cikmah kikhawm ngei vet lo hi in. Tuiphum biakinn mah zong pah, zon bel a kul i sam kei khua ta hi na. Tuiphum biakinn mah zuan pah tinten in a kikhawm in, a mai-ah zong kei lut ngam lo ve, pai ngam lo, ko khua hi napi in. A nunggual penpen a tu hithiat in a. Tua leh mite in la hong sak tak ciang a, gupkhiat ka hih nungsang, hong honpa min in ka vanglian ding a ci hong sa in, ken ngaihsa lo mahmah, ngaihsa lo mahmah in, ka kha tawh, ka aw tawh ka sak phei a leh ka kianga tu hong maingap mahmah khat ka zawlpa ka cin, Zawl, nang a paisuak kei ta, a u nei ta na la sak cin. Tua pan a ken la khawng a paisuak cih bang, a bass cih khawng a om lam a tel. Ahi hang kei lawp lo mahmah in a, kikhawm lo a om cih thadah, kikhopna koi a om cih zong valval ing, kei teci panna hi tua pen maw. In tua ahih manin a pianthak khit takteh na kikhop kei zawk mawk uh leh bel na pianthakna uh man lo hi kha ding ahih manin ka ciah ma un kilimsit pha mahmah ni. Ahi zong khat leuleu a bel i pianthak khit, i pianthak tung i tua ci hangin, zetna a tuamtuam hang tawh i thanem hun, i kikhop nangawn i thadah hun om cih zong hong theisak nuam ing. Tua ahih manin a kikhop kei nak leh gupna a kitan cih bel hi pahpah lo ahi leuleu a, a kitelna guai. Tua khit takteh kei nuntakna bangah Tonzang sang ka kah leuleu teh a sia lam gen dah ning in a, sia khat pa i thuhilh ni ding bang bel pianthakna pen taih cih taka taih ahih tak ciang a, ahi ka kha a mei masak pa i thuhilhna ka ngaih sang cin kei kikhawm lo in a, tan 10 ka hih lai uh hi ven. Sanginnpi ah, sanginn hong hithiat in kei guak, sanginn sungah ka tam gen hiau lo, tun ka gen pat. Tua siapa i thuhilh ka zak a, ka kha a kah kah a, ka kha a mei mat sang cin kei kikhawm lo in a, tan 10 sanginnpi ka khat, ka khan va lut in a, ka tutna vuah ka Lai Siangtho sim in ken nipi ni sun thapai thu ngen hithiat in a kikhawm lo ka hi ve. Ahi hang Pasian mai-ah a kikhawm zo gige ka hih mel zong kithei lo. Kei le kei kitel zo kei phial ing a cihte pawl dan in. Ka gen nopna kitel hia guai. Na sungah Kha Siangtho a om a na pianthak leh kikhop ding, teci pan ding, lawp mahmah ding cin a, sa thei lo pipi nangawn Topa phatna late pen lawptakin sa ding hi teh. Piangthak ing cih leh kikhopna ut kei a leh nang pen kisip phat kul lai hi. A thumna ah, ahi zongin khat veivei mihing ih mah bang kithanem thei a, vai tuamtuam tawh zong kikhop pen kipai den zo lo thei hi. Tua munte ah gupna a tan hi pah lo hi uh teh. I tha a nem laitak a haksatna tuamtuam hang hi cih zong gen nuam hi ngei. Lungdam ei. Khat le khat kikal ah dotnop om leh na khut hong lam ziau na maw. I request kik sang maw. Tua dan khat in a paito ni na tun, dal 2 hi na ahi zongin a, dotna thum a ciang nih kibang in a, dotna nih paisak ni maw. A masa tuiphumna. Jesu min tawh tui kiphum ding maw, Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui kiphum zaw ding? Tua ciang a hih dan lian mah khat om in a, Sia aw, Facebook ah tui kiphum vai na gen khat za ngei ing. Tuiphumna vai nong gen cian thei tam, ci-in a tuiphumna tawh kisai dotna nih a kithuap sok vak ei, Sia. I kipat cil a thupatna kong gensa bangmah in a, i upna, i muhna, i telna, i sandan a kibat kei leh, kei sandan, kei muhdan, kei updan tawh kibang kei ei na ci let un la, tua hih laitak a hong kikhawm tampi takte banah leitung bup ah hih a zenzen in a kitangko khak a le zong maw, ken kei updan a gen hong hi liuleu lel ding hi. Hih pen 2015 kum in a Tulsa ah ZBCM pawlpite in youth camp bawl in a, Sianu le Sia Langkap thugenpih hi in kei zong va kihel thei in. Hih bang dan mah in camp man tak ciangin a tua dotna lian hong kidong hi in a, ken zong keima ih muhdan, kei teldan ka gen a leh leitung bup ah hong mawhsak zong tampi tak a omna dotna le dawnna hi. Ahi hangin a ken kei muhdan le kei updan, kei sandan, kei teldan pen Pasian in hong hehpih henla, amah i hehpihna dungzui in ken hong gen nuam ing, a thei nuam vilvel om hi ding na hih manun, tua tulsa ka cih lai-in bel a thei nuam velvel ten kei sandan hong dong le unla, leitung bup ah na tangko se dah un, man zong hong zaih dah un, video zong na la dah un ka ci hi napi in, a video zaihpi ten hong zaih lo napi, a zaih neu ten hong zaih in na khah veve mawk in ah, sanggam UPC te bangin ah kei pen hong telkhial mahmah hi. Ken UPC a mudah ensan hi loin kei upna kei sanzia ken a gen hi. Tun zong tua bangmah in ah hong gen ding hi. Kei teldan le kei updan kei sandan ah Jesu min tawh a kituiphum uh hi cih kammal pen Sawltak Lai Siangtho sung bekah om hi. Khatna a kitelna. Tua Sawltak Lai Siangtho sungah a om Jesu min tawh a kituiphum hi a cih pen, tuiphum cih pen i Tedim Lai Siangtho 77 kum a kiteite en leucin tuiphum na ci lo ding in ah, Manglai pana na la ding, baptize uh hi na ci tek ding hi. A khonungah a tei kikkik uh teh Jesu min tawh kituiphum ci a, a hiang 1977 kum a Zolai ci hiam, Tedim Lai Siangtho ci hiam tawh a kiteina ah Jesu min tawh a kibaptize hi na ci tek ding hi. Manglai pana a lak uh hi. Tua Manglai baptize a cih pen Mangten amau pau hi loin ah Greek lai baptizo a cih pana a lak uh hi. Baptizo a cih tak uh ciangun ah na khat peuhpeuh gentehna in hai bang om hi le hoih liang ding hi ven mate guai. Phamawh kei. Ama, va la ve vua le gen kawmkawm in maw, hehpihna tawh tangval te. Baptizo pen Greek lai hi in ah, tua pana Manglai a baptize cih a amau hong lek uh hi. Hih pen na khat sungah, na dang khat hi ciah a om sungah na khat peuhpeuh i phumsuk tak ciangin, lungdam hi. Tun hih hai a hawm hi ven maw? Hawm maw, hawm lo? Tun hawm nawn lo mate. Tua hih hai sungah gentehna in ah, na khawl deuh, na khawl deuh, phamawh kei, na lungkam kei uh. Hi lo, hi lo, hi lo. Bang tawh genteh nuam ka hiam cih leh, na khat peuhpeuh, na khat peuhpeuh, a kawt hang a phamawh lo na khat peuhpeuh hong pia sin vua guai. Ken thei, ken thei, na pau kei vua. Hih kei lai hihna bang maw? Hih sungah tui a dim am hi ven maw? Ka laitehna pen a kibaptize hi ta hi ve. A Greek lai-ah a kitelna, na khat peuhpeuh i a sungah a om peuhpeuh pen baptizo, Greek lai-in ci lel uh. Kidiahsuk, kipapsuk cihna hi. Tua ahih manin tua ciang kitel mate. Kuaman na dawn nawn kei vua guai hi bel. Ka laitehna kituiphum khin ta mawk hi na maw. Na khat sungah a dang khat hi ciah a kidiahsuk tak ciangin tua pen baptizo kici-in Greek pau in. I hun kicing in ah limtakin tentan kipia leng a uthuai bilbel ah, Rom Lai Siangtho sung bangah Paul in limtakin gen in ah, Mosi le Israel-te San Tuipi a kantan zong pen San Tuipi ah a kibaptize uh hi ci hi e. Tua khit tak ciangin Israel-te meipi in a tuamsuk zong pen baptize hi mah ci hi, a kammal kibang. Tua ciangin ah Paul i laikhak mun tampi tak a zatna vuah, a zatna ah Jesu Khazih sungah a kibaptize uh hi ci lai zang hi e. Jesu Khazih pen tui ahi a hi lo. Mihing sungah a kituiphum thei dia? Ginkhankhual sungah hong kituiphum thei dia mi? Tua ahih manin Khazih sungah a pumpi kituiphum thei lo ding a. Ahi zongin Paul in Khazih Jesu sungah kibaptize hi a cih tak ciangin a lungsim uh Khazih Jesu sungah a phum phei uh hi a cihna hi ve. A kitelna guai. Video na zaih uh hia? Na lim zaih mahmah un la, leitung bup na tangko vo ut zaw ing. Bang hang hiam cih leh a masa lai-in bel a thei nuam velvel ten kei san dan le kei muh dan hong dong na hi uh leh leitungah na tangko se dam. Ahi zongin a din a ban khat in ten a zia kituak in hong telkhial mahmah in a tuamtuam ah zong om in ah, ken amau ka phinna ka tona hi lo. I upna i tel dan bangte kigen kul a kitelna guai. Tua ahih manin kei tel dan le kei up dan le kei muh dan hi lel in hi ei a ci tengin um khawm ngeingai ding. Hi kei ei a ci teng na pianthak nak uh leh vantungah innkuan khat ding hi lel i vang bang lei a kitottot kul mah. Tua hi lel in ah baptize, baptizo cih pen na khat peuhpeuh i sungah kidiah phei, kipap thei phei cihna hi. Ci hong kitel hi. Santuipi ah zong kibaptize uh, meipi ah zong kibaptize uh. Mei pen tui hi lopi maw? Jesu sung tektek ah zong kibaptize uh. Jesu Khazih pen tui hi lo hi. A lungsim uh Jesu Khazih sungah phum cihna hi. Tua ahih manin Lai Siangtho siamte i genna ah, Sawltak Lai Siangtho sungah Jesu min tawh kituiphum hi a cih pen a kammal baptize cih kizang ahih manin Jesu sungah a lungsim uh a tuiphum a ap bang hi a, a kibaptize phei uh hi a cihna hi ci. A kitel nang. Kitel mate. Hi na, phum tak put Mate lian 28, 18, 19, gen bangin Pa min, Pa min, Pa Siangtho, thumgawm Pasian min mah tawh kituiphum hi cih pen Lai Siangtho siamte muhna hi. Ahi hangin bang dia tua pen gen na gelh nawn lo hiam cih leh, amau hun lai-a tua a sep uh pen gelh kul nawn loin, bang dia Jesu min tawh kituiphum cih gelh kul sehseh hiam cih leh, tua hun laitaka Jesu cih pen a thei mi tawm lua mahmah in ah min dai peuhmah hi ve Jesu pen tua laitaka. Tua na Jesu uh cin bawlsiatna Roma kumpite in Jesu a um a nungzui teng pen a thahlup laitak, a bawlsiat laitak uh Jesu cih pen a um tawmkhia mahmah in ah kuaman thu a sim loh laitak, Jesu cih pen a um lote in a min daisak mahmah laitak, a um vanglakte in a sihpih ngam vilvel laitak uh hi in ah, ko hong gumpa Jesu hi cih pen angtang taka sawltakte in a tangko venven laitak uh, ngawng a tawn le tawng zaw hen ci-a Jesu a min pen a laptoh mahmah laitak uh ahih manin, tua laitaka thupiang Sawltak Lai Siangtho ahih manin ah, Sawltak Lai Siangtho sungah Jesu sungah a lungsim a kha uh a ap phei, a phum phei te pen Jesu min tawh kibaptize hi cih a genna hi. Tua ahih manin Sawltak Lai Siangtho sung mah ah vantung leitungah Jesu sim loh eite hong gum thei ding min dang a om kei hi a cih ngiatna pen Jesu a min in ama mipawlte mawhna pan gumkhia honkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak un a cih bangin, hih Jesu pen eite hong gumkhia hong honkhia pa hi ci-a sawltakte hun lai-a Roma gam a kipan tua kim Mediterranean i cih Mangpau a mithe pen le kim a gam khempeuh ah Jesu pen Pasian Tapa hi ci a tangko san laitak uh, a sihpih ngam velvel laitak uh, mi tampi in lah tua na Jesu peuhpeuh zen mahmah uh ci-a a na bawlsiat laitak ahih manin ah, a gumpa uh min vantung le leitungah min lian penpa a laptohna uh tawh Jesu a um peuhpeuh in gupna ngah cih a genna a Jesu min tawh kibaptize hi a cihna hi. Jesu min tawh gupna a ngah khempeuh pen Jesu min sungah, Jesu sungah kibaptize cia a genna hi a, tui sungah a kibaptize, a tuiphum taktak uh ciang un Pa, Tapa, Kha Siangtho thumgawm min mah tawh kituiphum hi ding hi cih pen Lai Siangtho siamte i upzia, sanzia, lakzia hi. In no, no pu le no thu, no kei ua le no thu, gupna na ngah nak uh le vantung tung ding hi lel. UPC te zong gupna ngah takpi nak uh le vantung ah kingawng kawi ding hi lel maw. Tun leitung ah i kitel khialkhial zong a phamawh lo, en it peuh le cih peuh hi lel ei, huai kei bel. Bel ani. Nuam semsem maw. Sia, hih pen mimal vai, personal vai in ah, nong dawn nop le lah hong dawng in ah, nong dawn nop kei le lah, kan nin a hiang lai ah kigelh hi mawk ai ciang maw, sim ning maw sia. Dotna thum hi. Sia, tan 5 na kah lai-a na bawngbi bangzah, bawngbi bangzah nei na hia ci. Lawng pen a ta maw, a tan 5 lai dan hi tua kei. Tun e ci. Tun bangzah nei ci dan a ta maw. Na tanu in um lo mate ci. A tanu i up loh khawng thei ci leng bel YouTube mah pan a za kai ta maw. Khatna, nihna, Sia Doctor Buaih na lak a sianu in hong piak khabat kawng ngak hong lak ve ci. Bangzah man a le ci lailai. Topa thupha maw ci lailai. Lungdam ci. Thumna, Sia, Kalaymyo a na inn uh, Kalaymyo a na inn uh Pasian ading na piakkhiat zawh uh tun inn mun eka bangzah nei ci. Tua bel personal vai peuhmah in ah, ahi zongin ah, siapa'n dawn nop kei le lah a zom ci pah ni in ah, ahi kei le a dawn nop teng dawng hen a, dawn nop loh teng dawng kei zong ci khawng khat ci ni maw, lungdam ei le. Tua pan le masak le zingte kidawng ni in ah, a ban i sim phot dia sia. Lungdam ei le. Thu hong ngen lai ning aw. A zom ah, Jesu na up leh nang le na innkuanpihte in gupna ngah ding cih a gennopna tel kei veng aw sia. Thongcing Mangpa le Paul uh kihona hi in ah na theih bang un, Jesu na up leh nang le na innkuanpihte in cih tak ciangin kei muh danin bel a gen pen Paul uh hi in ah, a cihna pa pen bangkua pa, bangkua sunga pa bel pa hi in ah, Thongcing Mangpa maw. Zana zong pawlkhat kong sengkhaw, kong challenge mah bang hin, kei muh dan hong gen lel ning in, khelh le zong Topa'n hong maisak. I innkuan bup in gupna a ngah nadingin pa bel in gupna sang masa leng, zi le ta in nial lo hamtang hi. Nihna ah innkuan bup kha tawh i kalsuan a thupha i ngah nadingin bangbang i cih hang pa bel mah in sang in ah, pa bel mah ding masa in, pa bel mah in innkuan thunget panin, pa bel mah in thunget koi hong pai vo kaikhawm leng, cin kaikhawm leng, innkuan sung kilok zo pan hi. Nupite i kaikhop in 50 ya khai nung bang zo pa, papite in 100 ya khai nung zo hi. Tua ahih manin Paul in tua thei lua ahih manin ah, nang a bangkua papipa Thongcing Mang hi zezen na hih manin, nang piangthak lecin na zi na tan zong hong zui hamtang lel ding hi ve aw a cihna hi. Tua ahih manin ei papite na i tavuan lian mahmah hi hon. Thunget lamsang na nu tavuan, sum thalawh lamsang kei tavuan ci tuan mawk kei un. Papite mah in kha tawh kidim leucin na sum thalawh uh zong zai zaw ding hi uh teh. Cih dan hi ei kei telna. Nih le khat khawng dong lai ni aw, nih le lang dong. Aw. Khut beng zian ni. Gamtatna maw, gamtatna pha om lo upna in a si hi a cih pen koi dan ahi tam? Ci bilbel. Siapa Pele sianu na dawng nuam uh hia? Kei bekbek kidawn ding, dai khan den kei ding ci zong hi tuan zam lo bai. Sianu ci ni le. Gamtatna pha om lo upna a si hi. Tua pen James sunga om hi. Jakob Lai Siangtho sunga om hi. Kei telna pen maw, Jakob Lai Siangtho bilbel in a gen pen um ci a, a upna banga a gamta lote maw, tuate a genna ei ve. En pen pianthakna le pianthak lohna tawh nak gen mahmah bilbel in ah, a hang tua Jakob Lai Siangtho sungin a genna pen bang hiam cih leh, um i cih tak cianga i upna banga gamta ding ci hi in ah, gentehna in ah, upna tawh ka dam zo hi ci a pulak e. Upna tawh ka dam zo hi ci a pulak in ah e, a damna pen ngakcip thapai. Pasian sunga Pasian i misat mahmah Kenneth E. Hagin in ah ama i nuntakna tawh tua thu genteh ahi ve. Ka thangah mahmah pen, amah a suah tunga kipat a dysfunctional heart ci. A lungtang pen mi a tawh kibang lo maw. A lungtang pen mi a tawh kibang lo ahih tak cianga a lungtang pen limtaka kisai lo in ah, zawngkhal cih taka a zawngkhal hi in ah, tua a zawngkhal mahmah pen kum 14 a phak dong maw, amah pen lupna tungah om den. Lupna tungah om den ahih tak cianga min zong thu nget saksak, a nu a pan zong thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah, amah zong dam nuam lua. A sawtna cianga nakpi taka thu ngen, Topa, dam ding ka hih leh lah hong damsak inla, ka dam kei ding leh lah hong sisak vetin ci a deih taka thu ngen hi tuak. Thu a nget tak cianga ni khat a lupna tung pana tua banga thu a ngetnget leh Pasian in hopih. Tua kammal lian tawh hopih ci ve. Gamtatna om lo upna a si hi ci. A khiatna tel lo. Gamtatna om lo upna a si hi ci. Na um hiam ci. Um mah ci. Tua leh na up leh bang dia lumlum ci lian. Bang dia na up leh lumlum na hiam ci. Tho zo lo ping ci. Ahi hanga Kha Siangtho in na up a leh dam zo ci a, na up a leh dam a na kalsuan ding hi, na luplup ding hi kei ci mawk e. Tua cih tak cianga amah zong thakhat a lupna tung pana tho ka tuk ci ve maw. Amah hat lo luai tak cianga maw, upna tawh kalsuan ci mawk a tak ciang tuk lian. A tuk lian tak cianga tua mah tawh amah Pasian thu mah tawh tha kipia kik in ah, gamtatna om lo upna si, Pasian i damsakna maw, Pasian i damsakna um ka hih manin ah, tua ka up bangin kalsuan kei leng a si hi lel ve maw. A um lo mah tawh kibang ing ci a la lian ahih tak cianga, tua pana Pasian in Marku a lian 11 maw, a neu 22 pana 24 tawh hopih. Tua khat in hong sim dih vo le guai. I tentan zong ci suk pahpah ni. Marku a lian 11 a neu 22 panin ah 24. A cim mahmah kua? A cim teng ding nga sim ding. Marku, Mark kici maw. Mark a lian. Hei, kei e mong nang zel zong na ngai ve. Hei, ding diu le, e kuai ta. Hei, hei, hei. Pan 24, hei. Limtak na ngai vo. Jesu in amaute kiangah, upna nei un, upna na neih nak leh hih mual kiangah, na omna panin paikhia in, tuipi sung kidenna in, ci le uh cin. Na lungsim sung uhah uplahna om loin, na gen bangun piang taktak ding hi ci-in na up nak uh leh na cih bangun hong piang ding hi. Tua ahih manin note kiangah kong gen in ah, na khat peuhpeuh na nget uh ciangin ngah ding ci-in um un. Tua hileh na nget peuhpeuh uh na ngah ding uh hi. Amen. Tua upna om, gamtatna om lo upna a si hi a cih i a phi pen Marku a lian 11 a neu 22 pan 24 hi ci-in Kha Siangtho in hong hilh ci maw. Upna i neih leh gamtat khia pah ding. Ngai na. Tua ahih manin ei lak ciang ningniang na hi lo. Ei bel piangthak ing ci napi a, um ing ci napi a, a gamtatna tawh a lak lote ci inah. Tua lampang i gen nopna pen sepkhiatna, ahih kei leh zu nekna peuh, mataw thaikapna peuh, kikhop lohna peuh ahi ve ei gen. Ahi hang hih Lai Siangtho in Jakob in a na gen pen upna tawh din ngamna. A ban zong mah bang ci hiam cih leh, Elijah zong eimah bang lel hi ci mawk ahi ve maw. Elijah zong eimah bang lel a mi mawkmawk khat hi inah, guah zuk loh nadingin thu a ngette bang ci, guah zu lo, kum 3 sung tawntung guah zu lo ci mawk ahi ve. Guah a zuk nadinga thu a nget kikte zu takpi ci e maw. Tua mana vantung khaktan theihna khuan, vantung kong hon theihna khuan, guah thu piak theihna khuan, guah khaktan theihna khuan pen Elijah in zong eimah bang lel upna banga a kalsuan a gamtatna hangin ngah hi ci ahih tak ciang. Aina, upna na neih takpi leh himah ei zu za thu pia lecin kingawl zo lua. I phal loh man ei ve. Aina, tua ahih maninah en pen bang ei a, i cih mah banga a zu a zate hi zonginah, i gamtat khialhnate hi zongin, mawhna khialhna i thuak lah teng ahih kei leh i zongsatna teng khempeuh pen ama thu a a kia liuleu dinga ngak hi ve maw. Ei ngiat i gamtat ding a kulna. Aina, ei ngiat i gamtat ding a kulna. A ne ngam lo hi lo, a ne lo ngam i cih mah banga maw. I nek loh ngam ding, i hih loh ngam ding, tua pen gamtatna hi. Tua sangah a thuk zaw lai pen um ing i cih leh i upna tawh Elijah banga guah nangawn maw, kum 3 sung guah zu lo dinga a khaktan thei Elijah hi a cih mah bangin upna i cih pen tua ei lunghimawhte sang nakpi taka thuk zaw lai. Amen. Hey. Lungdam ei le guai, tuna dotna le dawnna tawh kisai inah, dena i paisan mimal dotna tawmcilik khat hong dawng ning in, tua tawh tuni maw, dotna le dawnna tawh kisai tua tawh khawlbawl phot ni in, sianu Tentan hong kipan kik hen la. Zing ciang Nipi ni i hun en inah, a tuamtuam holimna le hih dotna le dawnnate maw, gentehna in sun an nek khit khawng ciang inah, kikaikhawm kik in suak taktak a hih dotna le dawnnate kidawng holimna cih khat in hun la kik ni. Na lunghimawh uh, nong dotte uh thupi sim mahmah hi ung, ko sia teng thum in. In tua ciang inah ka theih tawp un zong hong dawng ngeungeu nuam hi ung. I kikhel dotna zong kei bang mu lo hing. Lungsim siangtho taka na tel lo uh, na lunghimawh teng ngiat uh, nong dot uh hi cin la ka hih man inah, i bang a hia thupi sim mahmah ing ci hong gen nuam hing. In tua inah i nuntakna zong tampi tak hong siansuah hi. In kei pianthak tung lama thu ka dot nop luat dan khawng ka ngaihsut takteh, dot ding a man pen ai kei phial zongin i muan i dot theih a om pen zong i lungdam ahih man inah, dot nop om lai le zong hong ana kei un, Topan hun pha zing sun zong pia lai ding na khiakhia lai un cih hong pulak ning in, sianu hun pia nuam kuan ta hang inah a thusinna hong zom dingin, tua ma in dena i paisan zingte hong dawng ning ka ci, hong malep kik ning inah mimal dotna maw. Tua mimal dotna, ta a vekin i kidawng man kei zongin tawm hong dawng ning. Hih ka up mana zu cu pana ka thugen na na zak uh hin um ngel mah ing. Bang ci? Tua a dotna, a dongte khut nong lak uh sang un. Bang zu cu pa na ngau hi pak ahi tua pen. Ele. Lungdam ei le. Tuang gen khia kiau leu cin ka ci ve na. Bang khat hei guai, hih pen mimal vai bang mai na, kei zong thu zong ngen ina, dawn le dawn loh ding zong ngaihsunsun takpi ing. A hiang, kei nuntak gentheihna panin Topa hong hehpihna noten mu a za a, keimah a bang khat peuh nih peuh in thangahna le Topa muanna na neih khak uh leh cih khel le veta dotna hi loin thalakna dotna hi dingin lamen ka hih manin lawptakin ah hong dawng hi ning. In hih thu bel ka tan nga lai-a bombi pheituam bangzah nei a, tun bangzah nei cihte pawl pen kum 58 ka phak a ka birthday maw, 59 ka phak a ka birthday maw in ah, ankuang tungah an sai khat a ka innkuan vua an len ka gen a leh ka tate numei no teng bang bel a khitui uh a luang hi. In kei nuntakna laigil genkhiatna hi. In ah Topa minthan nading le khat le nih peuh keimah a bang nuntakna bangkua pana genthei haksa a, Kawlte pau le a zungkan lengleng, Mangpau dan le a struggle mahmah te a dingin tha aih khak a leh ci-in a hoih ding lametna tawh hong dawng ding hi. Kei ka nu le ka pa pen ka pian tungin tapidaw hi napi, sang ka kah tak ciangin u le naute khohna hangin lawki na suakin ka khanna pen ka pianna tapidaw bangkua a hiang ka khanna lawki bangkua hong suak lai zang hi. Ka pa pen tagah mahmah in ah inn le lo zong a suang zo lo a, ka pi le ka pu nutsiat hi-in tagah ahi hang Topan hehpih in inn a suan tak ciangin ama khan gual nih le khat tawh zong a khua a tui ah kikiming a ci nuam ding khatin Topan zong na hehpih hi. Ahi zongin amah tagah mahmah ahih mah bangin ah pilna deihsak cih takin hong deihsak in ah i sum neih sunsun tawh khedap lei-in puan lei mawk le hang naunau khawng un koimah tan tung zo lo ding cih a ngaihsutna tawh zawn zong a zawng hi. Ahi zongin cil cih takin cil vinven ahih manin puan bel tam hong guan nuam het lo mah hi. Tan nga ka kah in ah lawng pen ahi lo, bombi sing, kei kum 11 pha pan ka hih manin ah bombi sing ten nih lian nei in ah, ten khat pen sang kahna, ten khat pen ka bawng hawlna ka nasepna hi in ah, puan ak nih zong nih lian mah nei in ah, khat pen nipi ta le khapi ta le sang lamsang, biakinn lamsang ah i nak a le silh, khat pen bawng ka hawl ciang le na ka sep ciang ka silh hi lian, tua gel bek hing. In kei nuntakna tua dan hi in ah, na ka sak giugiau bel tampi tak om maw ka bau ah pen. In tan giat ka on dong in ah kei bang phanat a bulh lo, khedap cih bang ka khe in sukha lo. Zampi panin ah Tonzang ah tan giat kah ding a ka pai khawngin zong a diakdiak ko khuaveng lam zaw deuh in a om uh leh thei nu cin a ci kha lam zaw deuh cih khawng ten maw. Nakzang kuam suk khawng ah nisa mahmah, suang si tam mahmah, suang khawng om in ah siakmit kawi lingleng a ka sangkahna ah ka nek ding mah antang pua a kipai suk hi in. Ka lawmte khedap kang khawng a bulh zong om in, a hiang ken khedap kang trainer i cihte gen loh, phanat zong bulh lo a tan giat ka on dong sang a kah hi in ah lai hah kat ding cih bek ka lungtang ah om den hi. Tan kua ka kah ciang bel ahih leh kilawm nawn mahmah kei ci-in ah puanten zong lei, phanat zong lei in tua tawh damdam ah a kalsuan to hing cih maw. Den a thei nuam khangnote hi ngel dingin lamen ing. In tua panin ah Topa in hong lamto in tu laitakin bel a hoih tawh a hoih lo tawh pheituam sau bangzah nei lian ka hiam cih tel het keng, ten 30 bel nei kha ngel in ki-um ing. Jean pen bekbek zong ka ngaihsut ciangin a ten li ten nga nei ing. Burberry jean pen ahi zongin a ten khat dollar 200 300 a man ka neih zong om, 100 a man ka neih zong om, 30 40 a man ka neih zong om in, a jean pen tawh, a khaki tawh, a formal tawh, a casual tawh gawm leng ten 20, ten 30 nuai bel hi kholin um keng. In nong dot hoih mana kong gen hi na, kiselhna hi loin mum. In nuntakna i cih pen keimah bangah a gentheihna mu leh Jesu in ah it loh khat beek nei lo hi. laihah kat un, Topa muang un. Kei ka pa na hong deihsak, ka pa tungah ka lungdam mahmahna pen aman PhD cih khawng zong thei het lo napi in, Khualno, nang peuhmah laihah kat mahmah in maw, a tawp dong sin ding hong ci den kei hi. Lo kuan leng zong a tawp dong ci den kei pong ahi ve. In tua ka pa khan lai-in aman a tawp dong a cih pen ka upmawh ngelngel in ah, Sang Mang Hau Go MA cih thei in ka pan. Ko khua sungah laitan nei masa penpen, tu laitaka ZCD party a makaipi ka pu Cin Sian Thang, LLB Sydney hi in. Tua gel ka pan thei in cin, a tawpna a cih pen bang hi ding hiam ken thei lo. MA dong bek cih ama theih tawp hi in cin. A yang aman a PhD cih thei het lo napi, lai hah katin, hah katin, hah katin maw. Lo kho khawm leng zong tawm thadah pian leng hah kat o. Nang a tawpna dong kah ding hi den kei in, ka pan a theih lohpi a a tawpna dong sang kah ding ci-a hong deihsakna lungtang pen Pasian in zong thupha pia ahi tam? Ama thei het lohpi PhD dong, kei zong ka kilamet ngam lohpi Topa in hong sin totosak in hong pia in, ka lungdam peuhmah in. Tua ahih manin Paunak a lian 16 a neu 1-na a lungsim sunga geelna pen ei tawh kisai a, mihing tawh kisai a, kam tawh pulak khiatna in Pasian tawh kisai hi a cih bangin ah, ka pan PhD, Doctor Boih cih khawng thei het lo napi, lawng pen zong ahi lo, bombi tom nih bekbek ka deih lai nangawn a, a tawpna dong kah ding hi teh hong cih pen ka pa kammal Pasian in hong thupi simsak hi ding hi cin, kei ka pa tungah zong ka lungdam hi. Pasian tungah zong ka lungdam hi. Khangnote in zong tun vision nei unla, kei sang tun no nuamsa zaw ngel ding hi uh teh, no phanat khedap a hoih vive nei hi uh teh, note sangin kei a genthei zaw zong Pasian hong hehpihna doctorate tun ka sin thuap khat, ka sin loh zahtakna tawh hong kipia doctor khat, doctor thuap nih Topa in hong pia khin ta hi. Tua ahih manin phanat but lo pa, bombi tom nih bek a nei pa, suangsi lakah, suangken lakah pai pa, bawng hawl thalawh a, tan 5 pan tan 7 a hong pa zong Topa in lamto theih manin, no khangno tampi takte zong Topa in hong lamto thei ding hi. A nai penpen America Topa in hong puak a, na kong biang vua Doctor Boih nangawn om a, no na nu na pate uh hanciam, sorry, thalawhsa tawh University Doctor Boih dong ngah kah thei ding na hih manun ah, Columbus a om Zomite hi ta le uh cin, leitung bup a om Zomi khangnote in ko na pate gual uh i kuhkal hanciamnate Topa min tawh etteh in zong hong nei mai un. Paul in zong hong etteh lel un a cih mah bangin ah, hih thu kong gen le kong gen loh ding ken nakpi taka thu ngen hi. Pasian minthan nading le ka tate gualte i phattuam nading cih lamen ka hih manin ah, ka ut loh pen kum 50 le kum 8 ka phak cianga ka gen pat, ka tate ka gen, YouTube ah ka gen kik a kikhah hi in cin, ka gen ni-in kei zong ka khitui luang, ka tate a numei teng zong kap. Pa nang ahi ci maw ci-in ah, a golte gel bangin a hanciam pen i pa tangthu mang lai-in ah, gelh ni ci-in hanciam pah tenten uh hi. Tua ahih manin dena zong gen kong dawn, kong sawm loh, kong dawn kikna pen hih laitaka om tate naute in Topa min tawh hanciam unla, thu ngen unla, Zomite na tuntunna uh pilna a sang pen dong a kah dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le a ban sianu le siapa ci sin yo. Minute 10 lian tawlnga ni maw? Ina nai 3 le minute, sorry, nai 2 le 55 lian ina kipan lian ni maw? Minute 10 lian break ni. Tawlnga ni.